kailian, kabituka ken ka BSU ay kata kas iti kanayon tayo ngay dawdawat sapay kumatan tayo latabi mangon tatangag sapang CEE-SEM dagiti puspuso ken panpanunot tayo tapno iti kasta ket siraragsak tayo mangpasambay iti daytoy barong agsapang napnoan iti namnama. Pizza 25 iti bulan ti Nobyembre 2025, November 25, 2025 nay natuloy apo nga Martes tatang aldaw dagay nakalipat ti aldaw naka Martes apo tatang aldaw ket kadagiti amin nga nakatsunin iti daytoy nga estasyon iti naduma-duma a komunidad iti Benguet, Cordillera ken Luzon. Maptang da agsapa dyan amin. At yung manon nga umay sumangbay, karagita pagtangan kanaplapayag yun, dahito yung BSU Technology Program. Dahito yung kat isagsagot, iti Benguet State University, baban iti Office of Extension Services. Dahito yung garod nga programa, kat may salaan, karagiti wagas iti BSU, tapno may padanon, palapayag kada kayo baban iti DZWT 540 radyo totoo dagiti naduma-duma nga teknolohiya kana aminan nga napapatag nga impormasyon nga iti tagtagay na puno pagarop tayo at makatulong kadagay kayat da nga mangtulong iti bagbagida iti daytoy nga agsapa antay ituloy daytoy lesson 2 daytoy kagarod mainaig ditoy SOA School on the Air tayo ti agroforestry idi kalman ket at dati di tayo nalpas at dati saan tayo nga nalpas kadagay rason no apay nga nabukol daytoy konsepto iti agroforestry nangingga tayo sa ijay pang innam nga rason kaslangat ti pagkaammo tayo kat dati walo sakit di na dyan kat ngamdayan tayo ibagbaga dagitoy kat sumagmamanulaan kadagizay rason wano kadagiti pundasyon no apay nga rimsoa daytoy konsepto iti agroforestry nga habang pagsagsaganaan dagitoy nakaregister iti daytoy nga SOA antay pay i-announce daytoy umay pumasyaran wenno daytoy papanan ti BSU group BSU team iti munisipyo iti Kabayan no Bigat November 26 kata matuloy da nga umay pumasyar iti poblasyon Kabayan apan da maki 125th anniversary celebration kandi ay 4th nga Killing Festival. Killing nga di ay may isa nga L di ay we are referring to the bird hang killing pipinatay. Kata umay danto makiistorya no bigat kata ipalagip tayo manan kadagijay farmers nga dumaray ijay nasaong aktibidad nga dayo kumaliplipatan dagijay soil samples yo kaslaman la di announce tayo di dagiti napalpalabas nga aldaw nga isagana yo dagi soil samples tapno isunto ti analyze na kano adda dagijay makunkuna nga specimen parti iti mulang suspitsaan nyo, no pagarupan nyo nga dati sakit na. Kung nati ubing, yung sa palagay nyo ay may tama. Ayun, sige. Kata nakasagana siguro dagijay kapapilan, nakasagana dagijay kalapisan, kan kabulpenan, karekordan. Kata di ay kung kunatoy garod nga dagitoy de rason no apay nga na-conceptualize, no apay nga nabukal daytoy konsepto iti agroforestry ket may isa daytoy at dati insayang ka ti World Bank nga assessment kadagiti development policies worldwide may kasigunda i-review tayo lang tapno dati kasta tayong mami-connect kasi gamin ti kasta da classroom nasapol ka no nga i-connect mo isay
lesson nyo iti kalman, lesson nyo iti kalabas. Kat daytoy may kadwa kat ada iti panagsukimat nga inaramid medla iti Food and Agriculture Organization iti United Nations, mainaig iti forestry policies iti sangalubungan nya pay. Adda iti nabangon ken napabaro nga interest mainaig iti siyensya on intercropping ken farming systems. Sumaruno ket adda iti reduction, adda ti nag-reduce panagbaba iti supply ti makan iti naduma-duma developing countries. Malagip yun ay diskusyon tayo nga isay daddo mga lugar ti konsepto dati agroforestry kat de panagmula da iti at least may sansana dosena nga kalasi iti mula isay 1,000 square meters, something like that. Kana adda iti panagnato iti deforestation kana panakadadal iti ecological balance, madadadal iti ecology kan adda iti energy crisis iti 1970s day adda pa iti panagnato ti gagatangan kan shortage iti abono. So, dagijay apo ti namalagip yo, dagijay ti intay nag-istoryan iti kalman nga dagitoy na enumerate nga gapo, anya iti makagapo, anya iti begew, no apay nga na-conceptualize daytoy agroforestry. Kata napag-istoryan tayo garod daytoy 1 aging na 6. Isu nga antay ituloy ditoy number 7 kan 8 kata day kung kunatay nga rod nga dagitoy lang dagijay sumagmamano nga rason. Sige, ti number 7 nga rason no apay nga na-conceptualize daytoy agroforestry ket daytoy panaka-convert dagiti dagdaga nga pang-agrikultura into industrial areas uno daytoy urban settlements nga kung kunada. Kaya't na nasawan maibibos iti agricultural areas ta mabalbalayan ti maysa makon-convert iti industries siguro akat inaramid na nga golf course. Kasi apo so no ma-convert dagi sa agricultural areas iti maysa residential daduma industrial isu nga mapilitan ni farmer nga agbirok ti daduma nga papanan na ket isang kabiitan nga biktima ket dadzay kabakiran. Kasi apo, kasi kasimple. Kanana, the conversion of agricultural lots into industrial areas or urban settlements. Nabalayanan dagijay dati nga magargarden, nabalayanan dagijay dati nga pagmulmulan iti nateng prutas, ag siyempre ni tao ka kayat na mga mabiyag iso nga agbirok manan ti pagturungan na kat de ko na iti English nga at stake ni forest. So kasday ti pangwalo wano maudi nga rason kat daytoy panagnato iti pagkasapulan para kadagizay makunkuna forest-based raw materials and services for domestic, industrial, and commercial uses. Maibos dagijay no anyaman ti makitkitan ni tao isay kabakiran, kabanbantayan, isay forest ket alaan da usaron da makan siguro mausar as furniture, mausar nga mailako na malagip yu idi tsimpo ti pandemic ket halos amin nga makita da isay kabakiran ka alaan da nga mailako babasit man uno dadakkel nga mula ket alaan da. So ti pangwalo ken maudi nga rason ket daytoy panagnato, panagado, panagdakkel ti pagkasapulan para ijay makunkuna nga forest-based raw materials. Ti logic na kano daytoy apo ket siyempre ti tao ka umad-ado. Habang umad-ado ti tao, ngumat nga tumat diay pagkailangan da. The needs and the wants ang increase habang umad-ado ti population. Kat daya nga ron, titurungan da, kat izay
kabakiran. Titurungan da kat dagitoy natural resources. Titurungan da dagitoy forest resources. Tirigat na manado ti tao ngumat nga to ti kailangan da ngam di mat nga lumawlawa iti daga. So titurong na kat ma-exploit ti resources, maibos ti resources. So kakasjay ako di ay walo nga rason slagaro dagay ay na-discuss tayo nga definitions iti kalabas ket ti maysang purpose iti agroforestry ket daytoy sustainability. Isu nga no adda ti agricultural crops, adda iti animal fisheries siguro, kan adda iti trees ket agbalin siguro mat nga agbalin nga sustainable. Ibagak ko mga any question nga reserve yun to lata data questions yo ipatulod yo isay text line tayo. Tata antay mat dapawan daytoy benepisyo. So nalpas tayon di rason, the reasons behind, the foundations why agroforestry was conceptualized. Tata antay mat ituloy isay benepisyo. Anya dagijay benefits nga magunod ti tao no i-adapt na daytoy agroforestry concept. Tuloy apo iti lesson 2 daytoy. Ket ti umuna nga benepisyo no i-practice tayo ti agroforestry ket daytoy pagkabawas iti soil erosion. Daytoy panagregay iti daga ken dati ko na iti English nga surface runoff. Daytoy panakaianod dagiti makinrabaw apaset iti daga wenno dagdaga. Ken wen gayam no malagip yo day discussions tayo di kalabas ket babaan iti agroforestry awan ti bakante. Awan ti mabakantian nga exposed nga daga. Isu nga siguro oray no medyo napigsa ti todo or oray no napigsa ti todo haan nga kasday kapigsa iti impact na saan tay nga ibagbaga nga no namulaan amin nga daga ket awan ti magday adda latta dagijay erosion at natural phenomenon kadajay nga makonkuna. Siyempre no kanayon ti tudo kanayon nga agbabasa de lugar adda latta di ay lumukay ket dumten to ti tiempo nga ma-erode di ay daga ngam day kung kuna tayo mabawasan de tsansa nga ma-erode day daga o no maianod day ay makinrabaw. So kasjay taadagarod ket dagitoy cover crops na. Ti second nga maikadwa nga benefit ket day ay ma-minimize iti nutrient losses. Day panakapukaw iti taraon nga agapo ijay daga nga para iti mula. Dati panakapukaw dagiti importante nga nutrient elements wenno taraon ijay daga nga kailangan iti mula nga komponente tatay. Dati ket kasla tuloy wenno kasilpon dia imuna nga benefit. Tati kung kunatayo no napintas ti soil cover no nangato iti water holding capacity na diay daga mabawasan iti erosion, mabawasan ti surface runoff, ket no ararigan may sa daytoy erosion nga pakapukawan daytoy nutrient element. So kasi apo duwa pa lang daytoy nga benepisyo ket ituloy tayo kumangam kasalamang orasan. So antay ipatingga iti daytoy nga kanito daytoy intay pa nagpapatang tatang agsapa ket day kung kunatayo nga no ada dagijay sa lunsodyo ket ipatulod yu latta ijay text line tayo 0949-1425-115. Day ay request day may isang nag-text nga kunada nga i-announce tayo amin the answer ket matutupad po. I-announce tayo to dagijay unsapi man di tayo na i-announce dagiyay answers kadagiyay or ijay imuna nga quiz tayo. So ituloy tayo to nga agi-istorya no bigat ay kat kabayatan na ipulang mida kayo kada Sir Aljon para iti kanayunan nga damdaman ken serbisyo publiko. Itinagan ti BSU President Dr. Kenneth A. Larwan, iti Vice President for Research and Extension Dr. Rosento Ian Silambres, daytoy Director iti Office of Extension Services Dr. Cheryl Silaonyo, daytoy Director iti FSAC Sir Christopher P. Diponyo, daytoy Section Head iti
College of Agriculture, Crop Science Department, Agroforestry Section, Sir Jimmy A. Wakat, kana of course dito'y nagagot nga staff iti Office of Extension Services nga kanayon nga makatkadwa tayo dito'y nga programa. Alex mention dito'y kabito kayo nga mamirmiraot nga naragsak tinusuday pan nga pumapakada kan mga ibat-bati tinapnan namnama nga agsapayo amin. Maraming thank you kakailyan kabito ka ken ka BSU.